Nrhav txhua kev hlub hu lub qab ntuj, kawm tus dlaab su nplooj sab tshav ntws los nrhav tsis ntsib. Tseem rau luag thuam tsis muaj tus tsuas xav txhua. Ua rau Vajtswv, Vajtswv pab koj, Vajtswv los nawb, Vajtswv los nawb, txais nawb, txais nawb, txais tam sim no, txais tam sim no, tsuag tsuag, txais tam sim no Vajtswv los lawm, Vajtswv pab koj txoj kev los, koj kawm tes kub lug nawb, tam sim no koj nyob koj tes kub lug nawb, Vajtswv yeej pim los nawb, pab txhaj ncaj tag nrho, cov neeg nrog tag nrho, koj mob tawm tag nrho los Yexus lub npe, txhais tes muaj zog kiag tam sim no, txav tau tig tau, tig tau, txav tau tig tau, txav tau tig tau, zoo tag nrho, mob vog ploj kiag tam sim no, pab txhaj zoo kiag tam sim no, zoo kiag tam sim no, zoo kiag tam sim no, muaj zog kiag tam sim no, sib tau kiag tam sim no, sib tau kiag tam sim no, zoo kiag tam sim no, zoo kiag tam sim no, zoo kiag tam sim no, los Yexus lub npe, Vajtswv koj tsuas Vajtswv, koj pab koj tus ntxhais zoo tag nrho, sab tes no ciav tau, txav tau tig tau, ua lawm, ua lawm, ua lawm, ua lawm, ua li koj tej yam koj ua tsis tau ua rau tam sim no koj ua tau na, koj ua tau na, ua kiag, ua kiag, ua kiag, ua kiag li no, li no, li no, ua tej yam koj tsis tau ua rau, tej yam koj tsis tau ua rau ua kom tau kiag, tau, koj tau, koj txhaj li koj ntxiv, koj hais tsis yog lawm, ua tau, koj ua laib, hais lawm, ua laib, ua laib Vajtswv, ua no yog li koj hais, koj hais Vajtswv hnov koj lus, ua laib, ua kiag li na, ua kiag, yog lawm, ntsia ntsoov, ntsia ntsoov koj txhais tes txhob ntsia kuv, ntsia ntsoov koj txhais tes ua laib, ntsia ntsoov Yexus thiab koj txhais tes, ua laib, ua laib, ua laib, ua laib, ua mus ua los, tsuag tam sim no Vajtswv twb, Vajtswv pais lawm, Vajtswv twb los nyob kiag koj, koj twb noj sab sab lawm, ua ntxiv, ua ntxiv, ua ntxiv, ua ntxiv, koj twb laib ne, koj ntsia kiag tam sim no, ua laib, ua ntxiv, ua ntxiv, ua ntxiv, ua ntxiv, ua ntxiv, laib ne, laib ne, ua ntxiv, ua ntxiv, ua ntxiv, ua ntxiv, ua ntxiv, ua ntxiv, ua ntxiv kiag, ua ntxiv kiag, ua ntxiv kiag, ua ntxiv, ua ntxiv, ua ntxiv, ua ntxiv, ua ntxiv, ua ntxiv, ua ntxiv kiag, koj twb tau lawm, kuv twb pom koj tau, kuv twb pom koj txhais tes zoo os, kuv twb pom koj txhais tes zoo os, ua ntxiv, ua ntxiv, ua ntxiv, ua ntxiv, ua ntxiv, ua kiag, ua kiag ntxiv, ua kiag ntxiv, koj tes zoo, koj txhaj ncaj tag nrho, cov leeg muag zog soob tag nrho lawm, koj twb tau, ua ntxiv, kuv twb pom koj tau, Vajtswv twb nyob kiag rau koj txhais tes no. Ua tau, ua tau, kuv sib tau hais lawm, Yexus, kuv koj tsuas hais lawm, hais lawm tam sim no, hais tawm, Haleluyas, ua tau kiag, ua tau, ua koj tsuas koj pab kuv kuj dim kawg lawm, ua koj tsuas kuv tig zoo kiag tam sim no, zoo kiag tam sim no, kuv zoo lawm, ua kom muaj zoo, ua kom ntiv tawm plaws. Ua kiag, ua kiag, koj twb ua tau, koj twb tau, ua ntxiv. Yexus npe ua kiag tam sim no, tseg zoo Yexus na. Ua ntxiv, ua kom qhib kiag, kom tau kiag, qhib kiag, qhib kiag, qhib kiag, qhib kiag, qhib kiag, qhib kiag. Ua kiag, qhib kiag, ua kiag, ua kiag ntxiv. Ua mus ua los tau kiag, Vajtswv twb ua tau ntxiv, ua ntxiv no, qhib tau li, qhib tau li. Ua ntxiv, ua ntxiv, ua ntxiv, ua ntxiv. Los Yexus lub npe, zog tag nrho, txhais tes zog tag nrho, cov pab txhawb sib tho tag nrho, qhib tau, nim tig tau, ua tau, ua ntxiv, ua ntxiv, ua ntxiv, ua ntxiv, ua ntxiv, ua ntxiv, ua ntxiv. Los Yexus lub npe, txhais tes cov leeg zoo tag nrho, cov ntshav zoo tag nrho, cov pab txhawb zoo tag nrho, qhib tau kiag, ua ntxiv. Ua rau koj, ua ntxiv, ua ntxiv, ua ntxiv, ua ntxiv, koj hnov, koj hnov tes zoo tua lawm, koj hnov pes zoo tag qhov lawm, tsis zoo zoo tag nrho, zoo tag nrho. Ua ntxiv, ua ntxiv, ua ntxiv, ua kiag, ua kiag, Vajtswv twb nyob hauv koj txhais tes xwb ua koj lub siab. Ua ntxiv, ntsia koj txhais tes txhob ntsia kuv, ntsia Yexus, ntsia Yexus, ntsia Yexus, ntsia Yexus. Ua koj tsaug Vajtswv, ua Yexus, ua koj tsaug Yexus. Kuv qhuas koj, koj pab kuv txhais tes kuv nyiam ntsia tau lawm, kuv tau lawm. Ua ntxiv, ua ntxiv, ua ntxiv, ua ntxiv, ntsia kiag, ntsia kiag, ntsia kiag, ntsia kiag koj txhais tes lawm, ntsia kiag koj twb siv tau lawm, ntsia kiag koj twb zoo lawm, ntsia kiag koj pom Yexus twb pab koj tau lawm, ntsia kiag, ntsia kiag, ua ntxiv, ua ntxiv, ua ntxiv, ua ntxiv, Koj tsis pom koj txhais tes ncaj lawm. Ua kiag rau Yexus, ua nws tsaug tam sim no. Yog nws tus kho koj tsis yog kuv na, Yexus tus kho koj, koj txhais tes ncaj kiag ne, koj txhais tes thaj tau kiag ne. Koj txhais ua tsis tau li no li mob na, tso txhais tes phais pob txha dam na, tab sis pob txha zoo kiag lawm, txhais tes ncaj kiag lawm, tu kiag lawm, siv tau kiag lawm, ua tau kiag lawm. Los Yexus lub npe, Yexus tib leeg thiaj kho tau. Ua ntxiv, ua Ua ntxiv ua tej yam koj tsis tau ua rau kiag li, ua kom tau kiag tam sim no. Rau qhov Yexus ua tau rau koj lawm. Koj hnov li cas tam sim no? Hnov zoo kiag lawm, txog tes pob txha dam teb tsis tau nkhaus tas, pas tas zij tas no, kuv yug no xwb ua tsis tau, tam sim no ua li tau lawm. Tam sim no ua kiag tau li no lawm, ua kiag tau li no lawm. Hallelujah. Peb mus zaum tau. Koj yog tus thov sab tes rau yog, koj hais txiv thiab. Ib yam li nws cia li zoo nkaus li cia li tsho hlo txuas nkaus. Tsho hlo txuas nkaus. Nag hmo mas koj tus pob txha no nws nkhaus nws zij os, nws tsho ntawd txuas nkaus kiag. Tsho hlo rov qab muab txuas nkaus no ces kuv mloog zoo li ntawd ho cov ntiv tes no los zoo li cia li ua li ntawd tag nrho li yom. Amen. Ces zoo nkaus cia li tias ho cia li tsis muaj qhov mob kub kub ntawd yom. Ces nws kuj zoo thiab. Uas no thaum peb thov Vajtswv hauv kuv mloog zoo nkaus li hauv es kuv lub siab yom, ces zoo nkaus li nws ceev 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 li no, tab sis ces cia li zoo nkaus li rov qab muab tib ua li no, rov qab tib ua li no yom. Ces kuv mloog nkaus kuv lub siab qhib rau lawv hlo li no, kuv xav tias tej zaum nws qhib los txais Vajtswv xwb yom. Ces kuv kuj